Eukaristia, anasantuan, araon, tibiyag anay lagitan, sagot ka, ti Diyos anaindaklan, sakramento, ama kay salakan, Eukaristia, anasantuan, araon tay ana Diyosan, dangdang ay sidong ilay, insina lidumaay, asken ni Maria agyaman tay, ken Jesus agtulnog tay. Eukaristia, intay agyaman, iti parabor ni Jesus sa di mabilang, arikot wenno liday intay iraman, italek tayo tibiyag ama sakbayan, Eukaristia, anasantuan, araon tay ana Diyosan, dangdang ay sidong ilay, insina lidumay, kasken ni Maria agyaman tay, ken Jesus agtulnog tay. Eukaristia, intay rambakan, sakripisyo ni Jesus makaisalakan, di ipapatay na ken panagungar, dagiti basbasol tay inna pinakawan, Eukaristia, anasantuan, araon tay ana Diyosan, dangdang ay sidong ilay, insina lidumay, kasken ni Maria agyaman tay, ken Jesus agtulnog tay. Dangdang ay sidong ilay, insina lidumay, kasken ni Maria agyaman tay, ken Jesus agtulnog tay, kasken ni Maria agyaman tay, ken Jesus agtulnog tay, ken Jesus agtulnog